Давайте, тест, тест. Доска. Опа, айта, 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 айта. Оле, Лекс. Ва, насти, вара. Дама, вот и вара. Ennem paberit mida? Enne, ei, juba andsid ära paberi. Juba korral, ka. 20. 20. Määrab sees või? No ikka natuke. No ei, hermoso siis. Ta või? Aga sul hakkas mingi kolmandat neljandat saata hakkas minema ikka, et sõnavalt alles. Kuidas tundus, jah?